Langvoku Kania Kathar alongle alam ke non puta jutje plengplelang. Rong arat aphan KSA aklembang Anand Teron ketherdampo alam ke keklang. Tangte KSA aphan sonju phangchetong namdet ma? KSA atum ke kedukdet arat aphan kerai nangji atum. Tangte non ke tangka ke-ong atum ajoine rong arat aphan jinso thekthedetlo ma? Sonju Phangcho kedukdet arat aphan pokpi pen keber rong arat alongle kithi kabor-i alam ke keklang. Kedukdet rong arat ahem freedom si jakong kachepaklang. Rong arat aphan kajinso avepinsi rong arat aphan abatai batai kether. Ningkan isi sose aphrang pen Borjan constituency angkang mate Langvoku adung kedo Kania Kathar arong alongle alam ke aputhak non puta jutje plengplelang. Labangso alongle alam ke aputhak abatai batai pherangke angno birta nangklanglo. Abatai batai hamphang asong atum ta kahumri dam padosi lamthe chepaklanglo. Bonta alam ke non puta jutje plengplesi nangdolo. Labangso arong alongle alam ke aputhak nelitum apherangke Indrajit Teron ahin pen kahumri dam apot langsinang. Tangte labangso Kania Kathar arong along kedotang abarim atum aphan ne inut banghini aphan lamthe arjuponji, lasi neli along nangcherapdun. Mohor nangkene abangphu aphan sitame lapu neli along nangkepatibok aphansi pachinilo. Tangte nanglitum labangso Kania Kathar arong along kedo barim atumlo, tangte labangso adim along komat abangphu si joijoi pen patta kejorlo, nanglitum chinidun ma? Chinidunde sir atum. Puke adhik atum than ke la pini si kejorpo, Phong Terang si kejorpo arjulo. Phong Terang si kejor. Phong Terang ave non ta si-anlo. Tangte ante Phong Terang konat abangphulo? Ho Manja si do. Manja si do. Tangte Phong Terang ke non ke chevoi-etlo. Voi-etlo. Tangte Phong Terang labangso adim along laso arat along si aphrang pen ta nangchejokdunbom. Jokdunde, thekdunde, nelitum ke rally camp do aphi si bang jorpikdetlo sir. Te nanglitum labangso adim along Kania Kathar along arong arat atum pen patta chot krailo ma? Or krailo do, sir atum do. Tangte labangso adim along Sonju Phangcho pu abangphu koson mesi ladak nangkechejokdun longchok, halaso ahut nanglitum abirta longdun ma aphrang aphrang pen? Arjulongle sir, non si karjulong, ningkan pho throk dolo karjulong ke. Chuning chuning si mate hem kimbom, phriponbom, elong kim ta kim longle, elongle kim ta kim longle. Lahai kephi ta abang ke machine mesen rok. Non ta machine pensi rokpilaplo, ya 15 lo do thai si ave. Tangte labangso kerok kopi arni? Bubar arni. Tangte labangso kerok ahut komat abangphu atum si nangkeroklo ladak? Sonju Phangcho si labour si vansi keroklo. Lata nangchedunbomlo. Lata dolo. Tangte arjupon sita labangso Kania Kathar along arat atum pen nangkethan ateng pulo tangte labangso adim along ke alanglitum along kedodun arat abang kali, ladak Sonju Phangcho aphan kachojor kachonghuvek abangphu sitame Kania Kathar arong arat amat kali, lasi alanglitum ke chinidunde, ajat sitame la alanglitum ke kesung kepho ajoine si halaso ahut mei ron kedo-o ajoine si alanglitum Manja adung relief camp along kedo aphi si labangso alongle ke kejor kachonghu pusi alanglitum pen nangthan pachini. Ih, ahem ri hitoi toi, hitoi toi nanglang ro. Uma parop dam ru jo na. Heme jangre ayam jam ta kipri ta ning sam chinjinpo. Achi ho ta kangon de jinso bepin ma sa nangli ke. Rong ason ni nangchingking tangte pi alo pu sa nangli ke. Chithera kami chijinso mene. Kania Kathar arong lake Langvoku alangsun adung. Labangso arong ke Karbi akhei along lammet achirik chirik tekang abang Rubonglong Terang si rong asar bat tekangveklo. Bonta kedamtang 2003 aningkan Karbi lapen Kuki angbong khei jan angbong kacharvo kedokok ajok Kania Kathar arong arat apran kachepajokji aphan Manja along an nangbe-etlo. Laso ajok penang an aningkan ke Manja adung arai si chihijik jam pen kedo pathirlo. Non aphi ke amethang arong anglong kachedampo pu ahut abang ke Kania Kathar arong rong asi alongle amatsi bang ahemphu kaprek pu ajok hur nangchodutlo. Labangso arong alongle komatne ot kave atum Sonju Phangcho aphan chojor chonghudamdetlo. Laso ajok ahokvek alongle ahemphu atum ke rong asi ta aphu cheparpulok saidelo pusi nelitum apherangke kahumri dam ahut nangthandun. To kardom, tangte non labangso longle alam keklang along rong asar ahem alongsi nelitum non nanghumrilo. Labangso Kania Kathar arong along apu neli dung karjap helo, alangli helo. Labangso Kania Kathar arong along arong asar ik helo. Alangliphan neli labangso aputhak kethe thini alamthe arjuponji. Tangte kechengsi nangliphan nanglimen pensi arjuponpo, tangte nanglimen abang kopine? Nelimen abang ke Riso Kathar. Ladak Kania Kathar arong along kesolai bom arong asar lo. Tangte nangli hem akesar amen abang? Neli hem akesar amen abang ke Sarso Kathar. Tangte halabangso Sarso Kathar aphan komat abangphusi rong asar kebat tekang? Rong ladak Sarso Kathar nelitum arong asar kebat tekang abang ke alangli ladak Ribonglong Terang si alanglisi sar nangkebat tekang. Tangte non nangli la cho-ot dong ke kopilo? Laso alongle aputa lo, lasi alangli non aphi nelitum arong alongle abang ke alangli komatlo ne nangjorpi hudetlo, lasi alangli kenam abang pu he abang ke nelitum ta amen abang si karjulo, here amonit abang aphan ke theklongle pinlang, alangli Sonju Phangcho pusi pu, lasi alangli puta non aphi nangbonaidundetlo, lasi nelitum arong aputa kebonai paphrangsi abang ke kasuli le aputa, non aphi alangli kachebonai aputa abangsi kasuli original pu nangputhip amat nelitum aphan nangberthiplo, aputa kasuli le alongle nangkethi oite lason aron dokoklo alangli. Tangte non het jong sitame labangso Kania Kathar arong non chokimbom ahemtun sitame phripon-etlo, Kania Kathar arong along kedotang arat atum ahemtun sitame Sonju Phangcho abangphu abang monit nangchetoisi phripon-etlo. Tangte halabangso kepri-et ahut nanglitum ahin pen kopine Sonju Phangcho aphan kachiningri ason dodun ma? O, nelitum kachiningridunji pu abang ke lapu-anlo dolo, nelitum kedo kethak athai ave. Lasi alangli ta la-an klem nangnedetji pusi nelitum ta pulo. Alangli ta inut akethek akere abangphu, abangphu. Lasi nelitum aphan ta la-an, nelitum keduk kelak aphan ke la-an oinai nangne pusi neli ta la-an alangliphan chiningridetlo he. Sitame Karbi hijan pu alangli chijinso do asonte nelitum aphan ta okor nelitum area alongle nelitum cherai-eji pupe nonke alangli ta namnakji, lasi alangli aning duk do, aning honduk do pura nelitum aphan ta nangplak thuchom asonte pusi neli ke chiningridun thudetlo. Amur amat nelitum ta rong barim alangli ta namnakji ko-an atangka lo ne kakhorot, lasi alangli ta nang achitim abang ke nangplak dak asonte pusi neli ta chiningri rendetlo. Neli kroikredetji ne kopilo ne voiphit sitame nelitum ke ning samjin pu ta Karbi, nelitum ta Karbi laso khei isi pulo ne, Karbi hijan si bohong nangne. Alangli ta kedung samjin nai, nelitum ta kedung samjin nai, lasi nelitum ta don 29 arat do, ba don 20 bak arat do-i, lasi la achitim abang ke nangplak dak nai pusi nelitum ta chiningridunlo he. Sa alangli abang kroikre pin tahai. Sitame alangli kroidet asonte me parlo pusi neli ke chiningridundetlo. Tangte labangso alongle along kaprek asong pen atum sitame nanglitum aphan kether kehap ason do? Do, lake KSA atum pusi kachipu neli hem, neli rong, ba neli long vangveklo. Ladak nangchikronglo pu-anlo alangli Hala Sonju Phangcho hai along kedodun a-KSA pusi pu labangke neliphan nangkether. Alangli Sonju Phangcho alongle lake kochohasi ke-ot pibom lang ma. Nangli halo bo rong asar lo bo pu, kalanglo rong asar lo. Sitame nangliphan nangthanbomlo ke, kochoholo nangli rat nangli det nangli chithanthedet ma ladak Sonju Phangcho alongle kenam along pa-ot dambom ke ante pusi neliphan nangkether. Jongsi non nangli rat nangli det aphan un-e puta nangliphan ke arrest nangkokpo, rong asar aphan ho kene thana nangpon nangkokpo pusi alanglitum KSA ahin pusi nangpu. Labangso alamthe nangliphan nangkether komat abangphu lo? Nelitum aphan nangkether abangke alangli men pu nangkokpo, alangli Anon Teron. Labangso Anon Teron pu abangphu konatlo, ahem kechinidun? Ahem kechini. Konatlo? Ahem Chomna Parai, ladak nelitum kedo arong Parai. Tangte labangso Anon Teron abangphu si nangliphan nangketherlo je, nangli jongsi labangso alongle along nangli rat padodambom pulote nangliphan thana mate jail sitame nangpon nangkokpo pu labangso KSA pen abitung pen abangsi nangliphan nangkether ma? Oh, kalang. Lason along Kania Kathar arat ke amethang alongle pu ajok rong along hem chikimdamsi kedoji aphan pathirdam thulo. Bonta Sonju Phangcho toi pen ajok isi a-KSA aro atum jasemet Anon Teron pu abangphu rong arat lapen rong asar aphan abatai batai non malom ketherdam pado. Lapen jongsi patoite pen Sonju Phangcho alongle along dobom lang pulote phatek mate jail nangbeng lapji puta ketherdam pado pusi rong asar pen nelitum apherangke aphan nangpachinidun. Alanglitum ahokpet akangsai kelongji aphan hamphang asong do-an KAAC kachari atum kelang charidunji aphan rong arat pen kachiningri pon pado. Haladak kam choklemdun aba alangli kaningje, lasi neli ahin pen ako non kipudun thuji pu abang lapu-anlo. Rong asor aphan ke alangli sar Sonju Phangcho sitame nanghanghe. Non aphi an abang KSA lapen song atum inut banghini do vanglo, hadak non kachington adim alongsi vanglo, nanghanglo, thengpi arum along, tovar alongsi itum chingkidun. Amatsi nangpulo, longlelo, hadak ke-or inut. Athe laso alam, hala nangji vang itak lason pine, Lokhimon adhorom amatsi itum ke dovan chibi nangkok isi rong pulote. Amatsi rong pine dovan chikimpo pulo, pangthailo, New York chirilo. Amatsi alanglitum abangke vangpak jalo he, hadak chington adim along ba. Tovar alongsi chingkilo. Or inut haladak ke sar alonglelo. Long amatsi longlelo. Kalite nangtum sar along choningri dam chudiano, ahem damdiano pusi nelitum hana pu. Tangte halabangso choningri damdiano pu nangketoi abang komat? Amen abang chinidetlo neli ta. Tame KSA pen ta dolo, song pen ta dolo. Komatne kipu dolang ma? Tangte labangso Kania Kathar arong along halaso arni hem kipri arni, kipri ahut kacherapdun mate kipridun abangphu sitame do ladak. Tangte alangliphan neli ethe thini alam arjuponji. Tangte halabangso arni nanglitum hem kipri ahut nanglitum aphan Sonju Phangcho ahin pen kopilo nangpinkhat? Nelitum ke kam kachongdat lapu chot mati, bang jongsi nangtoilo, alangli dengsi kachongdat amatsi klem-ik nangpo, damri, damri. Neli longlelo apot. Neli abangke la, neli longlelo, neli ke rubber kache-eji lahai amatsi la hem kedo ke chokchelo lapu alam ikle he. Amatsi pri-ik nangpo amat nelitum abangke lapu pri klem pidun nangkoklo he. Lahelo.